Sofokles. Król Edyp. Przełożył Kazimierz Morawski. Czytają Mariola Kurnicka, Piotr Wojciechowski, Janusz Żak. Prolog. Edyp, kapłan Kreon. O dzieci, Kadma starego potomstwo, czegoście na tych rozsiedli się progach, trzymając w ręku te wiązki błagalne? Czemuż nad miastem dym wonnych kadzideł wznosi się razem z modlitwą i jękiem? Jaże nie chciałbym przez usta posłańców o tym zasłyszeć, sam tutaj przybyłem. Ja, Edyp, sławą cieszący się ludzi, rzeknij więc starcze, boś ty powołany za innych mówić, co was tu zebrało. Strach czy cierpienie? Wyjaw to mężowi, co chce wam ulżyć, bo byłby bez serca, gdyby ten widok mu serca nie wzruszył. O Panie, który ziemicą tą władasz, widzisz, jak garnie się wsze pokolenie do twych ołtarzy. Jedni to pisklęta, długiego lotu niezdolne, a drugich wiek już pogarbił. Ja służę Zeusowi, a tamci innym bogom. Równe tłumy siadły gdzie indziej, gdzie chramy Pallady, i tam, gdzie ołtarz Izmena popielny, bo miasto, sam widzisz, odmęty złego zalały, i lud bodaj głowę wznosi wśród klęski i krwawej pożogi. Mrąc w ziemi kłosach i ziemi owocach, mrąc w stadach bydła i niewiast porodach, płonnych od kiedy Bóg ogniem zionący zaciężył srogą nad miastem zarazą, bo grody Kadma pustoszyć, a jękiem czarne Hadesu wzbogacić ostępy. Choć więc my ciebie nie równamy bogom, ani te dzieci, siedliśmy w tych progach, bo ciebie pierwszym mienimy wśród ludzi, wśród ciosów życia i wśród nieba gromów. Tyś, bo przybywszy gród stary Kadmosa od strasznych ofiar dla Sfinksa wyzwolił, nic od nas wprzódy się nie wywiedziawszy, niepouczony, nie, z ramienia bogów dałeś nam życia ochłodę i ulgę. A więc ku tobie, któryś nam najdroższym, ślemy Edypie tę prośbę błagalną, byś nas ratował, czy z bogów porady, znajdując leki, czy z ludzi natchnienia. Bo przecież widzę, jako doświadczonych, rady najlepszym poprawy zadatkiem. Nurze więc, mężom ty przoduj, skrzep miasto, nurze, rozważnie działaj, bo ta ziemia zbawcą cię mienia za dawną gotowość. Niechbyśmy rządów twych tak nie pomnieli, iż po naprawie upadek nas zgrążył, ale stanowczo wznieś gród ten ku szczęściu, z ptakiem tu dobrej nastałeś ty wróżby. I dziś dorównaj tej szczęsnej przeszłości, bo jeśli nadal zachowasz ster rządów, piękniej ci mężom przewodzić niż próżni, ni gród, ni okręt nic przecie nie waży, jeśli nie stanie męża dla ich straży. O biedna dziatwo, nazbyt ja świadomy próśb waszych celu. Wiem, że wszystkie domy gnębi choroba, lecz wśród zła powodzi najgorsza nędza w mą osobę godzi, bo was jedynie własne brzemię dręczy. Gdy moja dusza za mnie, za was jęczy, za miasto całe, ze snu się nie budzę na wasze głosy. Wiedzcie, że łzy ronie i częstym troski błąkaniem się trudzę, by co obmyśleć ku ludu obronie. I uczyniłem, co dobre mi się zdało, syna Menojka, a żony mej brata, do Apollina pityjskich wyroczni posłałem, aby Kreon się wywiedział, co czyniąc, mówiąc, zbawiłbym to miasto. A obmierzając dzień jego odejścia, już spokój tracę, bo nad miarę czasu zwykłą nie widać go w domu z powrotem. Lecz skoro wróci, to byłbym przewrotnym, gdybym za głosem nie postąpił Boga. Mówisz nam z duszy, a właśnie zwiastują okrzyki ludzi Kreona przybycie. O Apollinie, niechby on ze słowem tak zbawczym przyszedł, jak wygląd ma jasny. Dobrą nowinę ja wróżę, bo czyżby inaczej wieńczył swą głowę wawrzynem? Wnet się dowiemy, już słyszeć nas może. O książę, krewny mi synu Menojka, jakież przynosisz nam wieści od bóstwa? Dobre, bo mniemam, że i ciężkie sprawy z dobrym obrotem szczęsnymi się stają. Jakież jest słowo, bo z tej oto mowy strachu by mnie mógł wysnuć nieotuchy. Czy chcesz, bym mówił od razu przed ludźmi, lub wszedł do domu? Na wszystko ja gotów. Mów tu, wszem wobec, bo tamtych katusze bardziej mnie dręczą niż strach o mą duszę. Niech więc wypowiem, co Bóg mi obwieścił. Febus rozkazał stanowczo, abyśmy ziemi zakałe, co w kraju się gnieździ, wyżeli i nie znosili jej dłużej. Jakim obrzędem? Gdzież skryta ta zmora? Wypędzić trzeba lub mord innym mordem okupić. Krew ta ściąga na nas burzę.
Jakiegoż męża klęskę Bóg oznacza? Rządził, o królu, niegdyś nad tą ziemią Lajos, zanim tyś ujął ster rządu. Wiem to z posłuchu, bo męża nie zaznał. Tych więc, co jego zabili, rozkazał Bóg nam ukrajać i pomścić stanowczo. Ale gdzież oni? Gdzież znajdą się ślady dawnej i wiekiem omszałej już zbrodni? W tej mówił ziemi. Śledźmy, a schwytamy. Ujdzie bezkarnie to, co człek zaniecha. Czy w wnętrzu domu, czy też gdzie na polu? Czy na obczyźnie Lajosa zabito? Wyszedł on z kraju pielgrzymem i potem już nie powrócił do swojej stolicy. A świadka albo towarzysza drogi? Czyż nie ma, by się go można wypytać? Zginęli. Jeden, który zbiegł z przestrachem, krom jednej rzeczy nic nie wie stanowczo. Cóż to, rzecz jedna wiele odkryć może, byleby czegoś mógł domysłu się czepić. Mówił, że Lajos nie z jednej jadł ręki, lecz że liczniejsi napadli go zbóje. Czyżby zbójowi, gdyby on pieniędzy stąd nie był dostał, starczyło odwagi? Wieść to głosiła, lecz po zgonie króla nikt nie wystąpił, by pomścić te zbrodnie. I cóż sprawiło, że po klęsce króla prawdy wyświecić tutaj nie zdołano? Sfinks ciemno wróży ku troskom chwilowym, od spraw tajemnych odciągnął uwagę. Więc od początku ja rzeczy ujawnię, bo słusznie Febus i ty równie słusznie ku umarłemu zwróciliście troskę. Z wami ja wspólnie, siły złączonymi, spłacę dług Bogu i dług naszej ziemi. A tym niedalszym z pomocą ja idę, lecz sam ze siebie tę zrzucę ohydę. Bo ów morderca mógłby równie łacno zbrodniczą na mnie podnieść rękę. Zmarłemu służąc, usłużę więc sobie. Nurze więc, dzieci, powstańcie z tych stopni, co prędzej wiązki podniósł szybłagalne i niech kto inny lud na wiec tak zbierze, iżby gotowym mnie wiedział, a z woli bogów los szczęścia spłynie lub niedoli. Powstańmy, dziatwo, przecież nas tu wiodły te właśnie cele, które on obwieszcza. A niechby Febus, co przestał te rady, jak zbawca z ciężkiej nas wywiódł zagłady. Parodos. Chór. Zeusa wieści ty słodka, jakież w dostojne te progi z Delw grodu, co się złotem lśniwici niesiesz mi. Dach się wytęża, a kłębią się myśli od grozy i trwogi. Delicki władco, Opeanie, drżeja, czy nowy trud nastanie, czy dawne trudy z czasów odnowisz kolei? Głosie niebiański, ty przemów, te dziecię złotej nadziei. Naprzód niechaj mnie Zeusa córa, odwieczna Pallada i Artemida wspomoże, która strzeże tej ziemi i tron okrężny zasiada na Teb Agorze. Przyjdź i Febie, w dal godzący, stańcie troje jak obrońcy. Jeśli już dawniej wy grozę ciążącą na mieście, precz stąd wyrzęli, przybądźcie i teraz i pomoc mi nieście. Zło mnie bezbrzeżne dotknęło. O, biada! Naród wśród moru upada i myśli zbrakło już mieczy ku obronie i odsieczy. Pola kłosem się nie skłonią, matki w połogach mrą lub płody ronią, jak lotne ptaki, wartkie błyskawice mkną ludzie cwałem w Hadesu ciemnice. Nad miastem zawisła głusza i stosy trupów po ulicach leżą, a śmierć i dżumę szerzą. Nikt ich nie płacze, nie rusza. Żony i matki z posrebrzonym włosem żałobnym zawodzą głosem. Skarga wszechludu zabłysła wśród nocy. O Zeusa, złota córo, udziel nam pomocy. Przybądź, Chyżo, oto wróg, choć mu nie lśni mieczem dłoń, z krzykiem wtargnął w miasta próg. Wyprzyj go na morską toń lub pędź w niegościnną dal, w głębie trackich fal. Choć oszczędzi ciemna noc, to dzień wtóry zgnębi dom. Ty, co grzmotów dzierżysz moc, Zeusie, ciśnij grom! Z twego łuku złotych strun puść Apollo krocie strzał, Artemis, puść żary łun, z którymi mkniesz wśród lyki i skał. Ciebie wzywam, złoto sploty, boś tej ziemi syn. Niechaj zaznam twojej ochoty, tyś coś panem win. O Bakchusie pośród gór pląsasz w Menad gronie, w Boga klęsk, co niesie mur, żagwią mieć, co płonie. Epizodion pierwszy. Edyp. Chór. Tyrezjasz. Prosisz, a prosząc mógłbyś znaleźć ulgę, siłę i skaźni srogich wyzwolenie, jeśli słów moich posłuchasz powolnie, które ja, obcy zupełnie tej wieści i obcy sprawie, wypowiem, toć sam bym niewiele zbadał bez wszelkiej wskazówki. Teraz, żem świeżym tej gminy jest członkiem, do was się zwracam z następną przemową.
Kto z was by wiedział, z czystej zginął ręki, śmiercią ugodzony Laios Labdakida? Niech ten mi wszystko wypowie otwarcie. Gdyby zaś bał się sam siebie oskarżać, niech wie, że żadnej srogości nie dozna nad to, że całą tę ziemię opuści. A jeśli w obcej by ziemi kto wiedział, sprawcę niech mówi, otrzyma nagrodę i nadto sobie na wdzięczność zasłuży. Lecz jeśli milczeć będziecie, kryć prawdę, to o przyjaciół się trwożąc to siebie, wtedy usłyszycie, co wtedy zarządzę. Niechajby taki człowiek w naszej ziemi, nad którą władzę ja dzierżę i trony, ani nie postał, ni mówił z innymi, ni do czci bogów nie był dopuszczony, ni do żadnego wspólnictwa w ofierze. Zawrzyjcie przed nim podwoi ościerze, w żadnym on domu niech nigdy nie spocznie, bo tego chciały pityjskie wyrocznie. Ja więc i Bogu, i zbrodni ofierze ślubuję taką służbę i przymierze. I tak złoczyńcy klnę, aby on w życiu, czy ma wspólników, czyli sam w ukryciu, nędzy pogardy doświadczył i sromu. I zaklnę dalej, że gdyby osiadły, z moją się wiedzą w mym odnalazł domu, aby te klątwy na mą głowę spadły. A was zaklinam, abyście to wszystko czynili dla mnie, Boga i tej ziemi, od zbóż i bogów tak osieroconej. Bo choćby Boga głos nie nakazywał, nie trzeba było popuścić bezkarnie śmierci przed niego człowieka i króla. Lecz rzecz wyśledzić, że ja teraz dzierżę rządy te, które on niegdyś sprawował, łożę i wspólną z nim dzielę niewiastę, że moje dzieci byłyby rodzeństwem jego potomstwa, gdyby on ojcostwem mógł się był cieszyć, że grom weń ugodził. Przeto ja jakby za własnym rodzicem wystąpię za nim, wszystkiego dokonam, aby przychwytać tego, co uśmiercił syna Labdaka, wnuka Polydora, któremu Kadmus i Agenor przodkiem, a tym, co działać omieszkają, bogi niech ani z ziemi nie dopuszczą płodów, ni dziatek z niewiast, niech oni marnieją wśród tej zarazy lub gorszym dopustem. Was za to, którzy powolni mym słowom, wspólnictwo Diki niech skrzepi łaskawie i bogi niech w każdej poprą was sprawie. Jak mnie zakląłeś, tak powiem ci, książę. Ni ja zabiłem, ni wytknąć bym umiał tego mordercy. Ten, co drogi wskazał, Febus, sam jeden odkryłby złoczyńcę. Słusznie to rzekłeś, ale wymóc z bogów, czego nie chcą, nie zdoła śmiertelny. Lecz drugie wyjście śmiałbym ci polecić. Mówi o trzecim, jeśli ci świta. Mistrzowi wiedzy najbliżej do równa Tyrezjasz. Jego więc rady sięgając najwięcej, książę zyskałby dziś światła. Przecież już anim tego nie zaniechał, bo za namową Kreona dwukrotnie słałem umyślnych, a zwłoka mnie dziwi. Inne by rzeczy są głuche i marne. Co mnie masz? Każdy tu szczegół ma wagę. Mówią, że zginął z rąk ludzi podróżnych. I ja słyszałem, lecz świadka nie widać. Toć jeśli w sercu drobinę ma trwogi, on się przed twymi ulęknie przekleństwem. Nie strwożą słowa, kogo czyn nie straszył. Lecz otóż człowiek, co sprawę wyjaśni, bo już prowadzą boskiego wróżbitę, w którego duszy prawda ma ostoje. O Tyrezjaszu, co sprawy przenikasz, jasne i tajne, na ziemi i niebie, choć ty ślepym nie uszło twej wiedzy, jako choruje gród ten, przeto w tobie upatrzyliśmy zbawcę i lekarza, bo Febus, jak ci już może donieśli, po wieściach naszych tę wróżbę obwieścił, że wyzwolenie li wtedy nastąpi, skoro odkrywszy morderców Laiosa, na śmierć ich albo wygnanie skażemy. Ty przeto lotu ptaków nie niechając, ni innych środków twej wróżbiarskiej sztuki, siebie i miasto ratuj mą osobę i zbaw nas z wszelkiej zakały tej zbrodni. W tobie nadzieja, kto czym tylko może, wesprze bliźniego spełni dzieło Boże. Biada, o biada tej wiedzy, co szkodę niesie wierzącym. Znam ja to zbyt dobrze i pomny na to nie byłbym tu stanął. W czym powód, żeś tu przybył po niewoli? Puść mnie do domu, bo łacniej co twoje i ja co moje zniosę, gdy usłuchasz. Miastu któregoś dzieckiem służyć radą jest obowiązkiem miłości i prawa. Widzę, że słowa niekoniecznie w porę tyś rzekł. Obym ja równie nie zbłądził. Na bogów! Wiedząc, nie ukrywaj światła, przecież my wszyscy na klęczkach błagamy. Wy wszyscy w błędzie! Ja nigdy złych rzeczy moich, by nie rzec twoich, nie wyjawię. Więc wiedząc zmilkniesz? Czyż myślisz, człowieku, miasto to zdradzić i zniszczyć ze szczętem? Ani ja ciebie, ni siebie nie zmartwię. Próżno mnie kusisz, nie rzeknę ni słowa. Ze złych najgorszy, bo nawet byś skałę obruszył. Wiecznie więc milczeć zamierzasz i niewzruszony tak wytrwać do końca? Upór mój ganiasz, a w sobie nie widząc obłędów gniewu, nade mną się znęcasz.
Któżby na takiej nie uniósł się słowa, którymi nasze znieważasz ty miasto? Zejdzie to samo, choć milcząc się zaprę. Przeto co zejdzie, winieneś nam jawić. Nic już nie rzeknę. Ty zaś, jeśli wola, choćby najdzikszą wybuchnij wściekłością. A więc wypowiem, co mi w błyskach gniewu już świta. Wiedz ty, iż w moim mniemaniu tyś ową zbrodnię podrzegł i zgotował, aż po sam zamach. A nie byłbyś ślepym, to i za czyny bym ciebie winował. Doprawdy? A więc powiem ci, byś odtąd twego wyroku pilnując unikał wszelkiej i ze mną, i z tymi rozmowy, jako ten, który pokalał tą ziemię. Jakie bezczelne wyrzucasz ty słowa! I gdzież zamyślasz przed srogą ujść karą? Uszedłem. Prawda jest siłą w mej duszy. Gdzieś ty ją nabył, chyba nie z twej sztuki. Od ciebie. Tyś mnie zmusił do mówienia. Czego? Mów jeszcze, abym się pouczył. Czyś nie rozumiał, czy tylko mnie kusisz? Nie wszystko jasnym, więc powtórz raz jeszcze. Którego szukasz, ty jesteś mordercą. Nie ujdziesz kary za wtórną obelgę. Mam mówić więcej, by gniew twój zaostrzyć? Mów co chcesz, słowa twe na wiatr ulecą. Rzeknę, iż z tymi, co tobie najbliżsi, w sromie obcując, nie widzisz twej hańby. Czy myślisz nadal tak bredzić bezkarnie? Jeżeli wprawdzie jest moc i potęga. O, jest, lecz w tobie jej nie ma, boś ślepym. Na uchu, oczach i ślepym na duchu. A ty, nieszczęsny urągasz, ty, który wnet staniesz wszystkim na urągowisko? Nocy ty, synem. Zaszkodzić nie zdołasz ni mnie, ni innym, co w słońce patrzymy. Bo nie pisano, abym ja cię zwalił, mocen Apollo, aby to wykonać. Czy to są twoje sztuki, czy Kreona? Nie Kreon, lecz ty sam sobie zatratą. Skarby, królestwo i sztuko, to sztukę przewyższasz w życia namiętnych zapasach. Jakże was zawiść natrętnie się czepia. Jeżeli z tronu, którym mnie to miasto w Danii bez prośby mojej zaszczyciło, Kreon ów wierny, ów stary przyjaciel, zdradą, podstępem zamierza mnie zwalić i tak podstawia tego czarodzieja, kuglarza, który zysk bystro wypatrzy, a w swojej sztuce dotknięty ślepotą, bo nurze, rzeknij, kiedyś jasno wróżył. Dlaczego kiedy zwierz ów śpiewotwórczy srożył się, zbrakło ci słów wyzwolenia? Przecież zagadkę tę nie pierwszy lepszy mógł był rozwiązać, bez jasnowidzenia. A tobie wtedy ni ptaki, ni bogi nic nie jawiły, lecz ja tu przyszedłszy, nic nie wiedząc, zgnębiłem potwora, ducha przewagą nie ptaków natchnienia. Mnie więc ty zwalić zamierzasz w nadziei, że bliskim będziesz przykreo na tronie? Lecz ciężko i ty, jak ów co podżega, odpokutujesz. A gdyby nie starość, wraz byś otrzymał kaźń za twe zamysły. Nam mowa starca wydała się gniewną i twoja także, Edypie. A przecież to nie na czasie, lecz patrzeć należy, byśmy głos Boga spełnili najlepiej. Chociaż ty władcą, jednak ci wyrównam w odprawie. Słowem i ja także władam. Nie twoim jestem sługą, lecz Apolla. I nie zawezwę następstwa Kreona, lecz sam ci powiem, tobie, który szydzisz z mojej ślepoty. Patrzysz, a nie widzisz nędzy twej, nie wiesz, z kim życie ci schodzi, gdzie zamieszkałeś i kto ciebie rodzi. Między żywymi i zmarłymi braćmi wzgardę masz, klątwy dwusieczne cię z kraju ojca i matki w obczyznę wygnają. A wzrok, co światło ogląda, się zaćmi. Jakiż Kiteron i jakie przystanie echem nie jękną na twoje wołanie. Gdy przejrzysz związki, kiedy poznasz nagle, w jaką to przystań nieprzystojną żagle pełne cię wzniosły, nieszczęścia ty głębi nie znasz, co z dziećmi cię zrówna i zgnębi. Szydź więc z Kreona, szydź z mojej ty mowy, bo nie ma człowieka między śmiertelnymi, którego złe by straszniej zmiażdżyć miało. Czy znośnym takie wysłuchać obelgi? Precz stąd co prędzej sprzed mego oblicza, co żywo z tych się wynosić się progów. Nie byłbym stanął, gdybyś nie był wzywał. Gdybym był wiedział, że brednie pleść będziesz, nie byłbym ciebie zawezwał przed siebie. Bredzącym możeli tobie się wydam, tym, co cię na świat wydali, rozsądnym. Jakim? Zaczekaj, któż moim rodzicem? Ten dzień cię zrodzi i ten cię zabije. Jakieś niejasne ty stawiasz zagadki. Czyś nie ty mistrzem w ich rozwiązywaniu? Urągaj temu, w czym uznasz mnie wielkim. A jednak to cię zgubiło zdarzenie. Jeśli m wyzwolił gród, niech i tak będzie. Więc już uchodzę. Prowadź mnie, Pachole. Niech cię prowadzi. Obecność twa przykra, twoje odejście usunie tę plagę.
Rzekłszy, co miałem, idę, nie z obawy przed twym obliczem, bo próżne twe groźby. A powiem jeszcze, człek, którego szukasz, z dawna pogróżki i wici o mordzie Lajosa głosząc, jest tutaj na miejscu. Obcym go mienią, ale się okaże, iż on zrodzony w Tebach. Nie ucieszy tym się odkryciem. Z widzącego ciemny, z bogacza żebrak. Na obczyznę pójdzie, kosturem drogi szukając po ziemi, i wyjdzie na jaw, że z dziećmi obcował własnymi, jak brat i ojciec, że matki synem i mężem był. Wreszcie rodzica współsiewcą w łożu i razem mordercą. Zważ to, a jeśli to prawdę obraża, za niemądrego ogłoś mnie wróżbiarza. Stasimon pierwszy. Chór. Na kogóż wskazał delfickich głos skał, kto strasznej zbrodni krwią ręce swoje zlał? Niechby szybkim pędem koni, co cwałują w chmur tabunie, uszedł on pogoni. Bo Apollo wnet nań runie, z błyskiem, gromem, burzą, i niechybne wnet Erynie grozie tej przewtórzą. Więc z Parnasu śnieżnych wichrów głos błyszczący padł, by przestępcy ukrytego badać wszędzie ślad. On jak buchaj w dzikim lesie, raz postoi w ciemnych grotach, to znów w skale jarę rwie się w omylnych obrotach. Od wyroczni w środku ziemi w dalsze pomknie sioła, ale słowo wciąż jej żyje i krąży dokoła. Straszną, o straszną, wróżbiarz budzi trwogę, słowom przywtórzyć, ni przeczyć nie mogę. Błądzę wśród obaw i błądząc już nie wiem, między Labdakidów rodem, a synem Polybosa, cóż gniewu zarzewiem. Co mogło być walki powodem? Wieść o tym milczy. Po cóż bym więc ujął Edypa Jasławy jako mściciel ciemnej sprawy? Zeus i Apollo przenikną, człowieczych dusz ciemnie, a fałszywy sąd tego, który by nade mnie stawiał wróżbiarza, bywa, iż posiędze mąż jeden więcej mądrości, lecz nie przywtórzę mu nigdy, aż prawda na jaw nie odobędzie. Bo gdy potwór skrzydlaty w grodzie naszym gości, stanął mąż i wyzwolił i zagoił rany, nie dozna on mojej przygany. Epizodion drugi. Kreon. Chór. Edyp. Jokasta. Drodzy ziomkowie, doszło moich uszu, że Edyp, władca, ciężko mnie winuje, więc tu przybywam zrażony. Bo jeśli mniema, iż ja się czy słowem, czy rzeczą do troski, co go gnębi, przyczyniłem, to już nie pragnę dłuższego żywota pod tym zarzutem. Toć takie mniemanie, niedrobną tylko wyrządza mi krzywdę, ale największą, skoro ja rodakom, wam i mym bliskim przewrotnym się wydam. Zarzut ten jednak w gniewliwym zapale raczej się począł, a nie w głębi duszy. Skąd te posłuchy, iż z mego podmuchu wróżbiarz kłamliwe wygłasza twierdzenia? Słowo to padło. Skąd poszło, ja nie wiem. I z prostym wzrokiem, i z wzniesionym czołem, takie tu na mnie miotano zarzuty? Nie wiem. Co władcy czynią, ja nie śledzę. Lecz otóż książę sam kroczy z pałacu. Tyś tutaj? A więc śmiesz tak być bezczelnym, aby do moich przybliżać się progów? Ty coś zamierzył popełnić morderstwo i z władzy króla mnie gwałtem ograbić. Rzeknij na bogów, czy słabość, czy głupstwo we mnie spostrzegłeś, by snuć te zamiary? Czyś mniemał, że twych ukrytych podstępów nie dojrzę, że się obronić nie zdołam? Czyż nie przewrotnym twoje przedsięwzięcie, bez sił wspólników, tak rwać się na trony, które się ludźmi zdobywa i złotem? Radzę ci naprzód wysłuchać mej mowy, a potem rzeczy poznawszy osądzić. W słowach ty dzielny, lecz złym ci ja będę uczniem, bo mam cię za zdrajcę i wroga. Posłuchaj o to, co powiem w tej sprawie. Nie praw ty o to, że jesteś bez winy. Jeśli mniemasz, że upór jest skarbem, choć bezrozumny, to mniemasz przewrotnie. Jeśli sądzisz, iż krzywdząc krewnego nie zaznasz kary, to sądzisz fałszywie. Uznam twe zdanie, lecz poucz mnie przecież, cóż ci się teraz wydarzyło złego? Czyś mnie namawiał, czyli nie namawiał, by tu sprowadził znanego wróżbitę? I dziś obstaję przy tej samej radzie. Jakże to dawno od czasu, gdy Lajos... Cóż począł? Słów twych nie całkiem pojmuję. Zniknął śmiertelnym, ugodzony ciosem. Będzie już dawno od tego zdarzenia. Czy wtedy wróżbiarz sprawował swą sztukę? Równie był mądrym i w równej już cenie. Czyż on naówczas mnie wspomniał choć słówkiem? Nigdy. Przynajmniej jam tego nie słyszał.
A czyście wtedy zarządzili śledztwo? Tak, oczywiście, lecz było daremnym. I czemuż wtedy nie gadał ten znachor? Nie wiem. A kiedy czego nie wiem, milczę. Lecz tyle z wiedzą mógłbyś rzec i znawstwem. Co znów? Nie zaprę się rzeczy mi znanych. Gdyby nie schadzki z tobą, nie nazwałby śmierci Lajosa on moich rąk dziełem. Jeśli tak mówi, wiesz to sam. Ja ciebie chciałbym wypytać, jak ty mnie badałeś. Badaj, bo mordu mi nikt nie dowiedzie. Mów więc, masz li ty mą siostrę za żonę? Tego pytania zaprzeczyć nie mogę. Czy nie dopuszczasz onej do współrządów? Cokolwiek zechce, przyznaję jej chętnie. Czyż więc ja trzeci nie równam się z wami? W tym właśnie widzę twą złość i przewrotność. Niegdybyś słuchał, jak ja cię słuchałem. Rozważ to naprzód. Czy kto by przekładał rząd wśród trwogi nad spokój pogodny, który by równą zapewniał mu siłę? Jam tedy nigdy nie marzył, by królem być raczej niźli królewskie mieć życie. I nikt rozumny tego nie zapragnie. Teraz mam wszystko od ciebie bez znoju, gdy królów wolę częstokroć mu spęta. Jakże przeniósłbym więc godność i trony nad stanowisko, co dzierżę wśród wczasów. Nie jestem przecież głupim, by pożądać czegoś innego nad zaszczyt z korzyścią. Czczą mnie tu wszyscy, wszystko mi się kłania. Ci, co do ciebie dążą, mi schlebiają, bo od mej łaski tak wiele zależy. Więc czemużbym ja to wszystko porzucił? Nie wykolei się człowiek rozważny, ani bym powziął ja takich zamiarów, ani też innych nie poparł w tym dziele. Więc dla dowodu zapytaj się w Delfach, czy w całej prawdzie oddałem głos Boga. A gdybyś poznał, że spiski knowałem, wespół z wróżbitą, to chwyć mnie i zabij dwoistym moim i twoim wyrokiem. Ale nie rzucaj niepewnych podejrzeń, bo się nie godzi złych mienić prawymi, ni prawych złymi bez wszelkiej przyczyny. Dobrego człowieka odepchnąć to tyle, jakby kto drogiej wyzbył się chudoby. Poznasz to z czasem stanowczo, albowiem cnocie czas jeden świadectwo wystawi. A złość nieprawych dzień jeden wyjawi. Pięknie on mówił i zlecił przezorność, bo człek porywczy zbyt łatwo się potknie. Nagle i chyłkiem, gdy ku mnie podstąpią, trzeba mnie także w rozmyśle być nagłym. Gdybym w spokoju trwał, to on by dzieła dokonał, ja zaś doznałbym wnet szwanku. Cóż więc zamierzasz? Czy z kraju mnie wygnać? Nic mniej. Chcę śmierci twojej niewygnania. Dowiedz mi naprzód, w czym moja jest wina? Więc ani folgi mi nie dasz, ni wiary? Bo ci rozwagi brak. Mam ją dla siebie. Trza jej i dla mnie. Ty złym jesteś człekiem. A gdybyś błądził? Jednak słuchać trzeba. I złego pana? O miasto, tym miasto. Ja też miasta cząstką, nie ty jeden. Dość tego, kniaziu. W sam raz, jak postrzegam, wychodzi z domu Jokasta. Z nią razem trzeba zażegnać drażniące te swary. Czemuż nieszczęśni jątrzycie się słowy? Nie wstyd wam ludzi, gdy ogół chorzeje? Własne poruszać spory i zatargi? Idź więc do domu ty i pójdź Kreonie, by błahych żalów nie spiętrzać nad miarę. O siostro, mąż twój straszny miota na mnie groźby. Podwójne wydziela mi kaźnie, albo wygnanie, lub życia utratę. Tak jest, bom schwycił na złych go zamysłach, podstępnie przeciw mej knutych osobie. Niechby mnie uszedł, lecz zginął pod klątwą, jeśli prawdziwe twoje oskarżenia. Zawierz na bogów Edypie tej mowie, bacząc na sam przód, na święte zaklęcia, a potem na mnie i tych, co obecni. Usłuchaj chętnie i mądrze, o to cię błagam, mój władco. W czym mam ustąpić? Zważ, iż nie był przewrotnym, uszanuj jego zaklęcia. Wiesz, czego żądasz? Wiem. A więc wypowiedz. Że pozwał bogów nie mieć bez przyczyny hańbiącej w twarz jego winy. Wiedz ty, iż tego żądając ode mnie, żądasz mej śmierci i mego wygnania. Klnę się na słońce, co niebios wiedzie rej. Niechbym zginął marnym zgonem, jeśli kiedy w duszy mej myśl ta powstała. W sercu ja zgnębionem drżę, iż do nieszczęść, co trapią te ziemię, nowych klęsk przydacie brzemię. Niech więc on idzie, choćby i ze szczętem miał zginąć, albo z hańbą być wygnanym. Litość mą budzą twe słowa, nie jego. Moja nienawiść wszędzie go doścignie. Zżymasz się jeszcze, kiedy ustępujesz. Zgnębionym jesteś, gdy gniew twój przycichnie. Takie natury są sobie katuszą. Precz stąd nareszcie! Uchodzę w tej chwili. Niechby wbrew tobie tamci mnie uczcili. Księżno,
Czemu ty zwlekasz, by go wprowadzić do domu? Niechbym poznała, co zaszło. Ciemnych głos padł podejrzeń, które wgryzają się w serce. Czy z ust ich obu? Obu. Cóż więc rzekli? O, dość już cierpień, o, nie każ mi mową rany tej jątrzyć na nowo. Widzisz, gdzieś zaszedł ty z twoją mądrością? Zdradzasz mą sprawę i tępisz mi serce. Rzekłem już nieraz, o książę, że brakowałoby mi rozumu i sądu, gdybym się zaparł miłości, co z tobą mnie wiąże. Z tobą, coś nawe, tej ziemi do lądu skierował pośród burz i mąk. O, nie puszczaj steru z rąk! Na bogów powiedz i mnie wreszcie, królu, czemu tak wielkim zapłonąłeś gniewem? Rzeknę, bo więcej cię nad tamtych cenię, jakie to Kreon knuł na mnie zamysły. Mów, jeśli pewne masz winy poszlaki. On mnie nazywa Laiosa mordercą. Czy z własnej wiedzy, czyli też z posłuchu? Nasłał wróżbitę, przewrotnego, który słów mu oszczędził i głowę osłonił. Ty więc, nie bacząc wiele na te rzeczy, mnie raczej słuchaj i wiedz, iż śmiertelnych sztuka wróżenia nie ima się wcale. Złożę ci na to stanowcze dowody. Wiedz więc, że Laios otrzymał był wróżby, nie od Apolla, lecz od jego służby, iż kiedyś śmierć go z rąk syna pokona, co zeń zdrodzony i z mojego łona. A wszakże jego, jak wieść niesie obce, zabiły zbiry w troistym z rozdrożu. A to niemowlę, gdy trzeci dzień świtał, przybiwszy u nóg kosteczki, wysadził on ręką obcą gdzieś w górskich ostępach. I tak Apollo nie dopełnił tego, by syn ten ojca powalił, ni groźby, że Laios legnie pod syna zamachem. A tak głosiły przecie przepowiednie. Nie troszcz się o nie. Gdy tajemnej toni Bóg chce co wydrzeć, on sam to odsłoni. Po twoich słowach jakiś mą owładną, żono niepokój i ducha wzruszenie. Nowa więc troska znów ciebie się czepia? Słyszałem, tak mi się zdaje, że Laios legł, gdzie potrójne rozchodzą się drogi. Tak wieść głosiła i dotąd się krzewi. A gdzie spełniono nieszczęsną tę zbrodnię? Focydą zwie się kraj ów, a dwie drogi z Delf i Daulidy zbiegają się w jedną. A jak to dawno od tego zdarzenia? Na krótko, nim ty władcą tej krainy zostałeś, wieść ta doszła do stolicy. O Zeusie, cóż ty kazałeś mi spełnić? Cóż ci tak serce Edypie porusza? Nie pytaj więcej, lecz powiedz mi, jaki Laios miał wygląd i w jakim był wieku? Smagły był, włosów wielała już wełna, od twojej postawy niewiele się różnił. Biada mi, straszną rzuciłem ja klątwę, jak się wydaje nieświadom na siebie. Cóż mówisz, książę, z trwogą na cię patrzę. Drżę ja, iż wróżbiarz nie całkiem był ślepym. Rzecz mi wyjaśnisz, gdy jedno odpowiesz. Waham się, ale odrzeknę, gdy spytasz. Czy jechał skromnie, czy też jako książę liczną drużynę miał na swe rozkazy? Pięciu ich było, a wśród nich obwiestnik wóz tylko jeden Laiosowi służył. Biada, już świta zupełnie. Któż tedy takich szczegółów udzielił wam, żono? Jeden ze służby, co uszedł za życiem. Czy on się teraz znajduje w tym domu? O nie, bo kiedy wróciwszy zobaczył, że ty u steru, że Laios zabity, zwrócił się do mnie z pokornym błaganiem, bym go posłała na wieś między trzody, tak iżby najmniej oglądał to miasto. Ja go puściłam, bo chociaż niewolnik, tej lub większej był godzien nagrody. Niechby on tu się pojawił co żywo. Łatwym to, ale cóż go tak pożądasz? Boję się, żono, żem orzekł zbyt wiele, więc tej przyczyny oglądać go pragnę. Stawisz się tutaj, ale i ja godna, byś mi powiedział, co gnębi twą duszę. Nie skryję ci tego, skorom tak daleko zapadł już w trwogę, a komuż bym raczej wśród takiej burzy otworzył me wnętrze. Ojcem był moim Polybos z Koryntu, matką Merope z Dorydy. Zażyłem tam ja czci wielkiej, aż się przytrafiło coś, co urazy zapewne jest godnym. Godnym nie było takiego porywu, bo wśród biesiady podniecony winem, mąż w twarz mi rzucił, że jestem podrzutkiem. A ja choć gniewny, umiałem na razie się pohamować. Nazajutrz badałem ojca i matkę, a oni do sprawcy takiej obelgi żal wielki uczuli. To mnie ucieszyło,
lecz słowa te jednak ciągle mnie truły i snuły się w myśli. A więc bez wiedzy rodziców poszedłem do świętych Delfów, a tu mi Apollo tego, co badał, nie odkrył, lecz straszne za to mi inne wypowiedział wróżby. Że matkę w łożu ja skalam, że spłodzę ród, który ludzi obmierznie wzrokowi i że własnego rodzica zabije. To usłyszawszy, z dala od Koryntu błądziłem, kroki gwiazdami kierując, aby przenigdy nie zaznać nieszczęścia, hańby, która by spełniła tę wróżbę, i krocząc naprzód przyszedłem na miejsce, gdzie według ciebie ten król był zabitym. Zeznam ci wszystko po prawdzie. Gdym, idąc do Troistego, zbliżył się rozdroża, wtedy obwiestnik i mąż jakiś wozem w konie sprzężonym jadący, jak rzekłaś, mnie najechali i z drogi mnie gwałtem woźnica spędził wraz z owym staruchą. Ja więc wzburzony uderzam woźnicę, co mnie potrącił, a gdy to zobaczył starzec, upatrzył, gdym podle był wozu i w głowę oścień mi wraża kolczasty. Oddałem z lichwą, ugodzony kosturem runął on na wznak ze środka siedzenia. Tnę potem drugich, a jeśli obcego łączyło jakieś z Lajosem krewieństwo, to któż nędzniejszym byłby od zabójcy? Któż w większej bogów pogardzie i nieba? Przecież go obcym ni ziomkom nie wolno przyjąć pod dachem, ni uczcić przemową. Lecz precz należy odtrącić. Nikt inny, lecz ja tę klątwę sam na się rzuciłem. A ręką kalam ofiary dziś łożę, co w krwi broczyła. Czyż ja niezhańbiony, niezbezczeszczony doszczętnie? Jeżeli tułacz się przyjdzie w tułaczce, już moich ani ojczyzny oglądać nie będę. Inaczej matkę bo pojąć i zgładzić ojca bym musiał tego, co dał życie. Kto by w tym widział srogiego demona dopust? Czyż domysł ten byłby fałszywym? Niechby mnie zajrzał o Boże wymocy tego ja słońca i zginął bez wieści. Spośród śmiertelnych nim takie nieszczęście ostrzem by w moją ugodziło głowę. Strasznym to, panie, lecz póki ów świadek prawdy nie wyzna, trwa jeszcze w nadziei. Żyje też we mnie li tyle nadziei, by się owego doczekać pasterza. Jaką otuchę opierasz ty na nim? Zaraz ci powiem. Powiem, jeśli by tak samo jak ty on mówił, uszedłbym ja z guby. Jakież wyrzekłam ja słowa znaczące? Rzekłaś, że kilku podawał on zbójców za sprawców zbrodni. Jeśli by tę liczbę znowu potwierdził, to nie ja zabójcą. Jeden i wielu to przecież nierównym. Lecz gdyby wspomniał o jednym podróżnym, na ten czas zbrodnia się na mnie przewali. Wiedz więc stanowczo, że tak brzmiały słowa, a niepodobnym by wraz je odwołał, gdyż wszyscy nie ja słyszałam to sama. A gdyby nawet od słów swych odstąpił, to i tak przecie zgon ten Lajosa wróżby nie spełni, bo temu Apollo groził, że zginie od syna prawicy, a syn nieszczęsny nie zabił go wszakże, lecz sam dokonał już przedtem żywota. Ja więc na słowa wróżbiarzy ni tyle się nie oglądam, a tyle je ważę. Trafnie to mówisz. Poślij jednak kogo, aby przystawił pasterza. Nie zwlekaj. Wnet poślę. Wstąpmy tymczasem do domu, bo co ci miłym, nie zniecham niczego. Stasimon II. Chór. Niechbym ja słowom i sprawom, co święte, część wierną dał i pokłony. Strzegą ich prawa w eterze poczęte, nadziemskie strzegą zakony. Olimp im ojcem, z ziemskiego bołona takie nie poczną się płody, ani ich fala zapomnień pokona. Trwa w nich Bóg wielki, mocny, wiecznie młody. Pycha rodzi tytanów, gdy pychy tej szały prawa i miarę przekroczą. Runie na głowę ze stromej gdzieś skały, gdzie głębie zgubą się mroczą. Nic jej stamtąd nie wyzwoli. Do Boga wzniosę ja prośbę gorącą, by zbawił tego, co nas rotował w niedoli. Bóg mi ostoją i wiernym obrońcą. A gdy ludzi czyn lub głos prawa obrazi i święte bóstw trony, niech ich straszne dogna los. Skarci dumy wzlot szalonej, gdy za brudnym zyskiem gonią, gdy od ludzi złych nie stronią, świętość grzeszną skażą dłonią. Któż by jeszcze się chełpił, iż kary on groty i bogów odeprze gniewy? Jeśliby takie część miały roboty, na cóż my tańce i śpiewy? Już do Olimpii nie pójdę Delfów ja szlakiem. Nie ujrzy mnie abejski chram, aż niebo swym wszechwidnym znakiem mową ludzi zada kłam. O Zeusie, jeśli ty panem niebiosów, o wszechwładco ziemi losów, bacz na krnąbrność ludzkich głosów. Co Bóg o Lajosie wieści, mają już za sen i mary, i Apollo już bez cześci w niwecz idą wiary. Epeizodion trzeci. Jokasta. Posłaniec z Koryntu.
Hur. Edyp. O głowy miasta dobre mi się zdało do domów bożych pójść, przybrawszy ręce wieńce i wonne dla bogów kadzidła. Bo troski różne, zawładły nadmierne, duchem Edypa i niejak rozumny nowe on wieści według dawnych waży, lecz tym, co grozę wróżą, się poddaje. Więc gdy mu żadnej nie wlałam otuchy do ciebie, żeś tu bliski, Apolinie, z prośbą się teraz zwracam i błaganiem, żebyś nam ulgi przysporzył ty zbożnej. Bo teraz my tu wszyscy zatroskani, patrząc na trwogi sternika tej nawy. Czy mógłbym od was dowiedzieć się, kumy, gdzie tu mieszkanie jest króla Edypa? Lub raczej mówcie, gdzie teraz przebywa? Otóż dom jego, a on sam jest w domu. I otóż żona, matka jego dzieci. Niechajby szczęsna ze szczęsnymi żyła, ona co prawą jest jego małżonką. Niechaj i tobie Bóg szczęści, boś pięknie nas tu pozdrowił. Lecz wyjaw przyczynę twego przybycia, jaką wieść przynosisz. Dobrą wieść niosę dla domu i męża. Jaką nowinę? Skądże to przybywasz? Z Koryntu. Słowa, które wnet wypowiem, sprawią ci radość, a może i troskę. Cóż to, co siłę podwójną mieć może? Jego chcą ludzie z istmińskiej krainy posadzić na tron. Tak o tym mówiono. Cóż, czyż już stary Polybos nie rządzi? Przestał, bo śmierć go zabrała do grobu. Cóż znowu, umarł więc starcze Polybos? Niech zginę, jeśli prawdy nie wyrzekłem. Donieś więc o tym służebno, co prędzej mojemu panu, o bogów wyrocznie. Cóż się stało? Z trwogi przed tym mężem uciekał Edyp, by snać go nie zabił. A teraz los weń, nie Edyp ugodził. O najmilejsza marzono, Jokasto, po coś mnie tutaj wywołała z domu. Wysłuchaj tego człowieka i rozważ, jako się pustym okazał głos bogów. Co on za jeden i cóż nam zwiastuje? Idzie z Koryntu z nowiną o ojcu, że już nie żyje Polybos, że skonał. Cóż to, przybyszu, sam mów, co przynosisz. Jeśli to wprzódy mam tobie obwieszczać, wiedz, że ów człowiek już poszedł na mary. Podstęp go, czyli zwaliła choroba. Drobna niekiedy rzecz starca powali. A więc słabości skończył, jak się zdaje. I z miary wieku, która nań przypadła. Przebóg! Po cóż by ożono, kto zważał na pity trony, niebieskie świergoty ptaków, za których to głosów przewodem ja ojcobójcą być miałem. Toć teraz ten już pod ziemią, a ja zaś o szczepu ani się tknąłem, więc chyba tęsknota za mną go zmogła. Tak byłbym zabójcą. Zabrawszy tedy grożące wyrocznie, legł on w Hadesie i starł je na Nice. Czy nie mówiłam ci tego już dawno? Mówiłaś, ale mną władnęła trwoga. Nadal więc nie bierz tych rzeczy do serca. Lecz matki łoże, czy nie ma mnie trwożyć? Czemużby troskał się człowiek, co w ręku losu przyszłości przewidzieć niezdolny? Jeszcze najlepiej żyć tak od dnia do dnia. A tych miłostek z matką się nie strachaj, bo wielu ludzi już we śnie z matkami się miłowało. Swobodnie ten żyje, kto snu ma midła, lekko sobie waży. Pięknym byłoby to wszystko, coś rzekła, gdyby nie matka przy życiu. Że żyje, choć pięknie mówisz, ja muszę się trwożyć. I z grobu ojca nie zabłysł ci promień? Zabłysł, nie przeczę, lecz matki się boję. Jakaż niewiasta tak wielce was trwoży? Meropa, starcze żona Polybosa. Cóż więc takiego, co grozę wam sprawia? Straszliwa wróżba zesłana od bogów. Poznać ją można, czy milczeć musicie? Owszem, znać możesz. Loksjas mi zwiastował niegdyś, że matkę obejmę na łożu i że własnego ojca krew przeleje. Przeto ja długo, by złego się ustrzec, mijałem Korynt na szczęście, lecz przecież patrzeć w rodziców oblicze rozkoszą. Czyż dla tej trwogi uszedłeś ty z kraju? Tak, starcze, nie chcąc być ojca mordercą. Czemuż więc dotąd, o władco, z tej trwogi cię nie wywiodłem, gdym przybył tu chętny? A przecież wdzięczność zyskałbyś tym wielką. Potom tu przybył, by skoro do domu wrócisz i mnie się też co okroiło. O, z rodzicami nie stanę pospołu. Synu, to ci jasnym, iż nie wiesz, co czynisz. Jak to, mój stary, poucz mnie na bogi. Czyż dla tych ludzi unikasz ty domu? W trwodze, by Febus się jasno nie ziścił. Byś od rodziców nie przejął zakały. To właśnie ciągle o starcze mnie trwoży. Więc nie wiesz, że się strachasz bez powodu. Jakoż, gdy jestem tych dzieckiem rodziców. Polybos tobie żadnym nie był krewnym. Cóż to, Polybos nie był mi ojcem? Nie więcej ojcem ode mnie, lecz równym. Skąd by się ojciec z tym równał, co nie jest? Wszakże ni ja cię spłodziłem, ni tamten.
Więc skądże wtedy on mienił mnie synem? Powiedz, iż z rąk moich otrzymał cię w darze. I z obcej ręki przyjąwszy tak kochał? Bezczelność takie mu dała uczucie. A tyś mnie kupił, czy znalazł przypadkiem? Znalazłem w krętych Kiteronu jarach. Jakże dostałeś się do tych ostępów? Górskiemu bydłu za pastucha byłem. Pastuchem byłeś wędrownym i płatnym? I twym wybawcą na ten czas, o synu. A w jakiej ty mnie zaszedłeś potrzebie? Stopy nóg twoich mogą dać świadectwo. Biada mi, dawne wspominasz niedole. Ja zdjąłem pęta z twoich stóp przebitych. Z pieluch więc straszną wyniosłem ohydę? Od nóg nabrzmiałych nadano ci imię. Przebóg, mów, ojciec je nadał czy matka? Nie wiem, wie lepiej ten, co mi cię zwierzył. Nie sam mnie zszedłeś, lecz z innejś mnie wziął ręki? Nie sam, lecz inny cię wydał mi pastuch. Któż on? Czy zdołasz go jeszcze oznaczyć? Mówiono, że był u Lajosa w służbie. W służbie u króla dawnego tej ziemi. A już ci, pasał on Lajosa trzody. Czy on przy życiu, czy mógłbym go widzieć? Miejscowi ludzie to widzieć by mogli. Czy więc wśród ludzi, którzy tu obecni? Znak to człowieka, którego on wskazał? Czy go nie widział, czy w polach, czy w domu? Mówcie, bo światła nadarza się pora. Nie znam innego krom sługi, którego wezwać już z pola kazałeś. Jokasta chyba najlepszej udzieli wskazówki. Żono, czy znasz ty człowieka, za którym posłałem w pole, o którym ten prawi? Cóż, kto mu w myśli? Nie zważaj ty na to, słów tu mówionych nie pomnij na próżno. Rzecz niepodobna, bym takie poszlaki dzierżąc nie badał mojego pochodzenia. Jeśli na Bogu w życie tobie miłe, nie badaj tego, mej starczy katuszy. Odwagi, nic ci nie ujmie, chociażbym z dziadów i ojców pochodził niewoli. Jednak mnie posłuchaj, błagam, nie czyń tego. Zbytnia uległość nie zawrze mi prawdy. Serca najlepszą ci służę poradą. Co zwierz najlepszym, od dawna mnie dręczy. Nieszczęsny niechybnie nie wiedział, kim jesteś. Czyż mi nie stawią wnet tego pastucha? Ta niech się cieszy świetnością swych przodków. Bieda, nieszczęsny, to jedno już słowo rzeknę, a głos ten już będzie ostatnim. Dlaczegoż żona w tak dzikiej rozpaczy precz stąd wybiegła? Edypie, strach zbiera, że jaka klęska w milczeniu się zerwie. Niechaj się zrywa, ja jednak mojego dojdę początku, chociażby był marnym. Tej pono, że jest wyniosłą niewiastą, mojej nędzoty powstydzić się przyjdzie. Ja zaś, co synem losu się być mienie, dobrotliwego nie doznam zhańbienia. On to mi matką, a druhy miesiące dały mi szmaty i dały szkarłaty. Wobec tej matki zmiany się nie boję, gdy poznam w pełni pochodzenie moje. Stasimon III. Chór. Jeśli to nie sen, nie złuda, jutro, gdy skała twa o Kiteronie, w pełni miesiąca zapłonie, wysławię część twą i cuda. Zaśpiewam chwały pieśń wielką, zwąc cię Edypa matką żywicielką. Pląsem cię uczczę, iż byłeś ostoją mym panom, a ty, Febie, zawtóruj i pieśń, i tanom. Jakaż bo ciebie zrodziła dziewica? Czyś ty był ojcem o panie? Czy też Apolla znęciły ją lica na szczytu w cichej polanie? Czy Bóg, co włada w kylenejskim jarze, lub Bakchus lśniący na wirchu w gdzieś tronie, od krasnych dziewic otrzymał cię w darze, nimf w Helikonie? Epizodion IV. Edyp. Sługa. Chór. Posłaniec. Jeśli ja także, choć wprzód go nie znałem, zgadywać mogę, mniemałbym o starcy, że ten, którego czekamy od dawna, pastuch się zjawił. Bo wiek za tym mówi, a zresztą w ludziach, którzy go prowadzą, widzę me sługi. Osądzisz to łacniej, boś znał człowieka przed dawnymi laty. On to, mój panie, wśród domu Lajosa wiernym był sługą, jak mało kto inny. Naprzód cię pytam, przychodniu z Koryntu, czyś tego mienił? Tego, co tu stanął. Starcze, patrz na mnie i wręcz odpowiadaj, gdy spytam. Byłeś ty sługą Lajosa? Tak, byłem sługą domowym, niekupnym. Jakie tu miałeś zajęcia i służbę? Najwięcej, panie, chodziłem za bydłem. A w jakich miejscach miałeś twe szałasy? Na Kiteronie i bliskich polanach. Czyś widział kiedy tego tu człowieka? Przy jakiej sprawie? Kogóż masz na myśli? Tego tu. Czyś ty z nim zadał się kiedy? Na razie ciężko to sobie przypomnieć. Nie dziw, o panie, ja wraz mu przypomnę to, co zobaczył. Bo wiem to ja przecie,
że on wie także, jakośmy 3 lata w ciepłych miesiącach wygnania trzody tu na Kiteronie, gdy zima nastała. Ja przypędzałem bydło do mych stajen, on do Lajosa obory. No, mówże! Czy tak się działo, czy zmyślam te rzeczy? Będzie to prawda, choć temu już dawno. Więc powiedz dalej, czy pomnisz, żeś dziecko oddał mi jakieś na pielęgnowanie? Cóż to, po cóż mi pytanie to stawiasz? Oto ten kumie, co wtedy był dzieckiem. Cóż ty do licha, nie zamkniesz raz gęby? Nie łaj go, stary, bo raczej twe słowa zgromić należy, nie jego przemowy. W czymże ja, dobry panie, zawiniłem? Że przeczysz dziecku, za którym on śledzi. Plecie, bo na wiatr, nie wiedząc dlaczego. Nie zeznasz z chęcią, to zeznasz pod batem. Przebóg, nie smagaj, o panie staruszka. Niechaj mu ręce spętają na grzbiecie. Za co? O biada, jakiej chcesz nowiny? Czyś dał mu dziecię, o które się pyta? Dałem, bodajbym dnia tego był zginął. Przyjdzie do tego, gdy prawdy nie zeznasz. Doszczętniej zginę, skoro ją wypowiem. Człowiek ten szuka, jak widać, wykrętów. O nie, toć rzekłem, iż dałem je dawno. Skąd wziąłeś? Z domu? Czy dał ci je inny? Moim nie było. Z innej wziąłem ręki. Któż był tym mężem? Z jakiego on domu? Na Boga, panie, nie pytaj mnie więcej. Zginąłeś, jeśli raz pytać nie dosyć. A więc z Lajosa to było pomiotu. Czy z niewolnicy, czy też z krwi szlachetnej? Biada. Mamowa tuż u grozy kresu. I słuch mój również, lecz słuchać mi trzeba. Zwano go synem jego, lecz twa żona najlepiej powie, jak rzeczy się miały. Czy tedy ona oddała? Tak, panie. W jakimże celu? Bym zabił to dziecię. Wyrodna matka. Trwożyły ją wróżby. Jakie? Że dziecko to ojca zabije. Po cóż je tedy oddałeś tamtemu? Z litości, panie. Myślałem, że weźmie dziecię do kraju, skąd przybył. I otóż on je zratował na zgubę, bo jeśli tyś owym dzieckiem, to jesteś nędzarzem. Biada, już jawnym to, czego on pożądał. O słońce, niechbym już cię nie oglądał. Życie mam, skąd nie przystoi, i żyłem, z kim nie przystało, a swoich zabiłem. Stasimon IV. Chór. O śmiertelnych pokolenie, życie wasze to cień cienia, bo któryż człowiek więcej tu szczęścia zażyje nad to, co w sennych rojeniach uwije, aby potem z biegiem zdarzeń, po snu chwili runąć z marzeń. Los ten, co ciebie, Edypie, spotyka, jest mi jakby głosem żywym, bym żadnego śmiertelnika nie zwał już szczęśliwym. Twe cięciwy miotły strzały gdzieś daleko za granicę, zwykłych szczęść i chwały. Wróżą zmogłeś ty dziewicę, ostrzem zbrojną szponów, żeś nam stanął jako wieża obronna od zgonów, uczcił w tobie lud rycerza i wywyższył cię ku niebom, boś królem był Tebom. A dziś kogo większa moc klęsk i złego gnębi? Któż w czarniejszą runą noc do nieszczęścia gnębi? Edypa głowo wysławiona, jednej starczyło przystanie na syna, ojca kochanie i jednego łona. Jakoż cię mogły znosić do tej pory w milczeniu ojca ugory? Czas wszechwidny ten odsłoni winy twojej brud. Ślub nieślubny zemsta zgoni płodzących i płód. O niechajbyś się Lajosa dziecię nigdy nie był zjawił. Nie byłby teraz rozpaczą, co miecie jęki serc krwawił. Tyżeś to kiedyś roztworzył me oczy i dziś ty grążysz mnie w mroczy. Eksodos. Posłaniec domowy. Chór. Kreon. Edyp. O wy, którzyście starszyzną tej ziemi, jakież będziecie wnet słyszeć i widzieć klęski i jakiej doznacie boleści, jeżeli trwacie w miłości tych domów. Myślę, iż Istru, Nifasisu wody, kałów nie zmyją, co kryją się w wnętrzu tego domostwa i wyjrzą na światło. Woli to dzieła. A najgorszą męką, ta, którą człowiek własną ściągnie ręką. To już, co wiemy, dość daje żałoby i dość jęków. Cóż nadto przynosisz? By jednym słowem wyrzec i pouczyć. Wiedzcie, że boska Jokasta nie żyje. O ta nieszczęsna? Jak ona zginęła? Z własnej ręki. Co grozą w tym czynie, to was oszczędzi, boście nie patrzeli. Jednak o ile rzeczy w mojej pamięci, straszne niewiasty opowiem Katusze.
Gdy bowiem w szale rozpaczy wkroczyła w przedsionek, wbiegła prosto do łożnicy, włosy targając obiema rękami, a drzwi za sobą gwałtownie zawarłszy, cieniów zmarłego woła Lajosa, starych pamiętna miłości, od których on zginął, matkę zostawiając na to, aby płodziła dalej z własnym płodem. Jękła nad łożem, co dało nieszczęsnej męża po mężu i po dzieciach dzieci. I jak wśród tego skończyła, już nie wiem, bo wyjąc Edyb wbiegł i od tej chwili już nie widziałem, co ona poczyna. Lecz jego tylko śledziłem już ruchy. Biegał on od nas żądając oszczepu. Wołał, gdzie żona, nie żona, gdzie rola dwoista, której był siewcą i siewem. I szalonemu duch chyba to wskazał, nie żaden z ludzi, którzy tam obecni. Więc z krzykiem strasznym, jakby za przewodem, runął ku drzwiom i wnet za zawiasów wysadził bramę i wpadł do komnaty. A tam z oczym niewiastę, jak wisi, chustą zdławiona. Edyp na ten widok z wyciem okropnym, nieszczęsny, rozplątał węzeł ofiary. A kiedy jej ciało zwisło na ziemię, zdwoiła się groza. Bo sprzączki z szaty wyrwawszy złociste, którymi ona spinała swe suknie, wzniósł je i wyraził w swych oczu źrenice, jęcząc, że odtąd wyście nie widziały, co ja cierpiałem i co ja popełnił. Przeto na przyszłość w ciemności dojrzycie. Czego bym nie chciał, co chcę, nie poznacie. Wśród takich zaklęć raz w raz on wymierza ciosy w powieki. Wydarte źrenice zbarwiły lica, bo krew nie ściekała zrazu kroplami, lecz pełnym strumieniem. I z ran sączyła w dół czarna posoka. To się z obojgu zerwało nieszczęście. Nieszczęście wspólne mężowi i żonie. Była tu świetność zaprawdę świetnością za dni minionych. W dniu jednak dzisiejszym nastała groza, śmierć, hańba i jęki. Nie brak niczego, co złem się nazywa. Cóż więc poczyna teraz ów nieszczęsny? Krzyczy, by bramy rozwarto i Tebą wskazano tego, co ojca zmordował, co matkę, wstręt mi przytoczyć te słowa. Woła, że z kraju uchodząc pod klątwą, tu nie zostanie, jak sam się zaklinał. Lecz brak mu siły i brak przewodnika, bo złe zbyt ciężkie na niego runęło. Wnet to ujrzycie, bo bram tych zawory się roztwierają, a stanie przed wzrokiem taki wam widok, że wróg by zapłakał. O straszny los dla ludzkich ucz, straszniejszy cios od wszelkich klęsk, które widziałem na ziemi. Jakiż wśród nędzy nagarnął cię szał i jakiż duch. Znawałem burz, do takiej zgrążył cię głębi. Biada ci, biada, wymija cię wzrok, a chciałbym wiele się pytać, wiele się zwiedzieć i wiele rozważyć, lecz strach mną trzęsie i groza. O biada mi, biada! Nieszczęsny ja, do jakich ziem podążę? Gdzie uleci głos? O losie, w coś ty mnie powalił. Strasznego coś, co słyszeć, widzieć grozą. O ciemnie, chmury i straszne i czarne, tylu klęskami ciężarne. Biada mi, jakże porówno w niewoli, rany i pamięć mych czynów mnie boli. Nie dziw, że pośród tak ogromnej męki podwójnie cierpisz, zdwojone ślesz jęki. O przyjacielu, tyś jeden nie ustał w ochocie, by nieść ulgę mej ślepocie. Nie uszło mi to, bo chociaż mi ciemno, głos twój ja słyszę nade mną. O straszny czynie, o straszny demonie, któryś mu w oczy pchnął dłonie. Apollo, on to sprawił, przyjaciele, on był przyczyną mej męce. Na oczy własne targnęły się ręce, bo cóż wzrok jeszcze użyczy temu, co widząc nie dojrzy słodyczy. Tak jak mówisz, się stało. Któż by mnie witał, kto kochał w tym mieście? Cóż by słuchowi ochłodę dawało? O przyjaciele! Co prędzej unieście precz mnie, bom ziemi zakałą i ściągnąłem do mych progów gniew i klątwę bogów. Klęska cię gnębi, świadomość cię mroczy. Czemuż cię, czemu poznały me oczy? O niechaj by się ten nie był narodził, który mnie znalazł dzieckiem opuszczonym. Życie ratował i spęd oswobodził. Czemużem wtedy mym zgonem sobie i miłym nie ujął niedoli? Po mojej także byłoby to woli. Nie byłbym krwawych spełnił win, ni matki skalał sromu. Dziś nędzny ja, wyrodny syn, zakałą jestem domu i wszelkie klęski i katusze w głowę godzą, dręczą duszę. Żeś dobrze począł, nie śmiałbym ja wierzyć. Żyć w takiej ciemni, o lepiej ci nie żyć. Że nie najlepiej ja sobie począłem, nie praw mi tego i szczędź mi nauki. Bo jakim wzrokiem patrzyłbym na ojca, wstąpiwszy z ziemi do chadu ogrojca, jakim na matkę.
Spełniłem ja czyny, że żaden stryczek nie zmógłby tej winy. A czyżby dziadki przy ojcowskim boku, skądkolwiek one, coś dały ochłody? Nie dla mnie rozkosz takiego widoku. Nie miasto, bogów świątynie i grody, bo ja najwyższą w Tebach dzierżąc chwałę, sam ich się zbawił, gdym miódł złorzeczenia, by wygnać zbrodnie i bogów za kałę, choćby z Lajosa była pokolenia. Czyżbym ja zdołał takie hańby znamie, dźwigając, podnieść ku dzieciom me czoło? O nie! Lecz raczej podniósłbym me ramię na słuch i ten bym zmiażdżył, by wokoło szczelnie odgrodzić nieszczęsne me ciało, aby i ucho odtąd nie słyszało i tak pozbawiony wzroku i słuchu, może bym wytchnął w nieświadomym duchu. Czemuś mnie przyjął szczycie Kiterona, czemuś nie zabił, by wśród twych pasterzy wieść gdzieś zamarła z jakiego jałona. Polybie, moja rzekoma macierzy, Koryncie, czemuż dla złego osłony mnie w pozłociste przybrano tam strzępy? Dziś ja nieszczęsny, z nieszczęsnych zrodzony. Troiste drogi i leśne ostępy. Bory, rozbieżne wśród gęstwin wąwozy. Co ojcobójczą posoką sączycie? Czy wam świadomym, czy dotąd pomnicie? Co ja spełniłem i w jakiej ja grozy zabrnąłem dalej? O śluby, o sromy! Nas zrodziłyście, a potem posiewy brałyście od nas i jedne tu domy. Objęły matki i żony i dziewy. Z krwi jednej ojców i braci i syny. I hańby bezdeń wśród ludzkiej rodziny. Lecz że te wstydy aż w słowa jąć trudno. Przebóg, ukryjcie mnie kędyś w oddali, zabijcie albo w toń morza odludną. Strąćcie, bym nigdy nie wyjrzał już z fali. Bierzcie mnie, niech się z was żaden nie wzdrygnie, dalej bez trwogi, bo takiej ohydy żaden śmiertelnik już po mnie nie dźwignie. Kiedy tak błagasz, właśnie w samą porę nadszedł tu Kreon, by działać i radzić, bo on po tobie tej ziemi jest stróżem. Biada mi! Cóż ja do niego wyrzeknę? Czyż on zawierzy w ostatnich boczasach syrodze ja wobec niego zawiniłem? Nie by urągać przyszedłem, Edypie. Nie by cię gromić za dawniejsze winy. Lecz jeśli nie wstyd wam zwykłych śmiertelnych, baczcie przynajmniej na to wszechwidzące światło Heliosa, aby nie wystawiać na widok takiej ohydy. Nie ścierpi jej ani ziemia, dżdże święte, ni słońce. A więc zawrzyjcie go w domu co prędzej, bo tylko krewni mogą bez pochyby krwi swojej grozy i widzieć i słyśeć. Na bogów, skoroś mą trwogę rozpruszył i dobrotliwie do złego się zwrócił, usłuchaj prośby, którą ci wypowiem, raczej na ciebie bacząc niż na siebie. O co więc błagasz mnie z takim naciskiem? Wyrzuć co żywo mnie z tej tu krainy, tam, gdzie bym żadnych nie spotykał ludzi. Byłbym to spełnił, wiesz dobrze, lecz wprzód bóstwa chcę spytać, co czynić należy. Lecz przecież tego wola już zjawiona. Chcę bezbożnego śmierci ojcobójcy. Taki był wyrok, lecz w dzisiejszej doli lepiej wybadać, co począć nam trzeba. O mnie nędznego, ty badać chcesz bogów? Bo i ty pono dasz teraz im wiarę. I ja mą wolę ci zwierzę i zlecę, abyś pogrzebał tę w domu, jak zechcesz. Bo tym, co twoi, nie ujmiesz posługi. Lecz mnie nie uznaj snać czasem tygodnym, bym żywy miasto ojczyste zamieszkał, lecz puść mnie w góry, kędy mój Kiteron wystrzela w nieba, gdzie moi rodzice żywemu niegdyś znaczyli mogiłę. Bym przez tych zginął, co zgubić mnie chcieli. Tyle wiem jednak, że ani choroba, ani co innego mnie zmoże ni zwali. Śmierć ja przeżyłem, by w grozie paść wielkiej. Niech więc się moje spełnia przeznaczenie. A z dzieci moich o chłopców, Kreonie, nie troszcz się zbytnie. Są oni mężami i nie zabraknie im życia zasobów. Lecz o biedaczki, sieroce dziewczęta, które siadały tu ze mną pospołu, z którymi, skoro wyciągły rączęta, każdą się strawą dzieliłem ze stołu. O te się troskaj. Pozwól je rękami objąć, rzewnymi opłakać je łzami. Uczyń to, książę szlachetny, zrób to, bo gdy je przytulę, ukoję, choć ich nie dojrzę. Czuć będę, że moje. Cóż to? Czyż mnie słuch zwodzi? Na bogi, czy słyszę głos moich pieszczot? Jak kwilą, czyż Kreon litośnie wezwał najdroższe me dzieci? Czyż to nie złuda? O nie, zrobiłem po twojej ja woli, wiedząc, co serce twe zwykło radować. Niech ci się szczęści i z łaski niebiosów, niechbyś tu lepszych niż ja zaznał losów. O dziadki, gdzież wy? Nie strąćcie ode mnie, niech was obejmę w miłosnym uścisku, w rękach, co oczy niegdyś pełne błysku ojca w tak czarne pogrążyły ciemnie. Jam to bezwidny, bezwiedny, z tej samej spłodził was roli, która mnie wydała.
choć was nie widzę, zapłaczę nad wami, bo mi się roi wasza przyszłość cała, która na świecie wam pędzić wypadnie. Rzadki ten człowiek, co wsparcia użyczy, rzadką zabawa, w której by się na dnie łez co nie kryło i nieco goryczy. A gdy, kochanie, zabłysną wam lata, któż się tu stawi z miłosną ochotą? Podejmie hańbę, co groźną sromotą, rodziców miażdży i dzieci przygniata. Któż bo w straszniejszej ohydzie tu brodzi? Ojca morderca on w łożu swej matki, z której ma życie i sam się narodził. Waszym był ojcem, o nieszczęsne dziadki. To wam w twarz rzucą, więc któż wam swe serce odda? Któż pojmie, któż w domu ugości? Nikt, o nieszczęsne. W ciężkiej poniewierce żyć wam tu przyjdzie bez czci i miłości. Synu Menojka, żeś ojcem ty jednym dla tych sierotek. Nie żałuj zachodu, gdy nas im zabrakło, nie pozwól tym biednym tułać się samym wśród nędzy i głodu. Nie zrównaj nigdy niedoli ich z moją, niech twe litości je przed tym osłonią, boś dla tych ofiar jedyną ostoją. Przyrzeknij, poręcz to, książę, mi dłonią, gdyby nie wiek wasz o dzieci, ni głosu, ni rad bym szczędził, dziś prośbą zakończycie, bym żył, gdzie dadzą, a wam z ręki losu lepsze niż ojcu przypadło tu życie. Łez już dosyć. Dość już żalu. Wstępuj więc do wnętrza już. Słucham, choć mi to bolesnym. Wszystko ma swój kres i czas. Wiesz ty, jaką mam nadzieję? Mów, bym poznał twoją myśl. Że mnie wyślesz stąd daleko. Co nastąpi, wskaże Bóg. Lecz ja w bogów nienawiści. Toż osiągniesz, czego chcesz. A więc zgoda? Co nie w myśli, tego w fałsz nie stroję słów. A więc stąd mnie już uprowadź. Idź. Lecz w przódy dzieci puść. Nie odrywaj ich ode mnie. Nie chciej woli przeprzeć znów, bo coś przedtem ty osiągnął, zniszczył dalszy życia bieg. O ojczystych Teb mieszkańcy, patrzcie teraz na Edypa, który słynne zgłębił tajnie i był z ludzi najprzedniejszym. Z wyżyn swoich na nikogo ze zawiścią nie spoglądał, w jakiej nędzy go odmętach srogie losy pogrążyły. A więc bacząc na ostatni bytu ludzi kres i dole, śmiertelnika tu żadnego zwać szczęśliwym nie należy, aż bez cierpień i bez klęski krańców życia nie przebierzy. Czytali Mariola Kurnicka, Piotr Wojciechowski, Janusz Żak.